صلى الله على محمد. Hadirin dan hadirat muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Deungon acara dakwah Islamiyah, beuna yakin lé ureuëng droen meumandum, nyoe adalah meurupakan saboh rahmat, saboh kasih sayang Allah keu geutanyoe. Pakon lôn tuan peugah meunan? Sabab hana meumandum keuseumpatan nyoe geujok lé Allah bagi umat Rasulullah. Umpama syedara-syedara geutanyoe nyang ditimpa musibah beuncana alam, umpama banjir lagée teujadi di ateueh syedara geutanyoe padub-padub buleuen ka u likot di Aceh Teumiang. Ié ujeuen raya jiék ié krueng trok u ateueh tampông rumoh. Kadang meuheuet cit lé ureuëng nyan geupeugét khanduri mulod, geupeugét dakwah. Tapi apalah daya, kesempatan, keadaan tidak memungkinkan adanya. Kemudian syedara-syedara geutanyoe kadang nyang dilanda musibah peperangan ataupun nanggroe-nanggroe Islam nyang ka hanco lheueh prang. Ureuëng nyan kadang mandum meuheuet geupeugét khanduri mulod, tetapi apa heundak dikata, keadaan dan keamanan tidak memungkinkan adanya. Na peureunah geupeugét mulod nyang ka u likot, teungoh-teungoh geupeugét khanduri mulod geurudum ka beureutoh bom, maté ureuëng dumna. Alhamdulillah. Tsumma alhamdulillah. Geutanyoe geupeulahé lé Allah Subhanahu wa Taala di dalam bingkai Negara Kesatuan Republik Indonesia. Udeb geutanyoe di ujong pulo Sumatra di tanoh Aceh teucinta. Sehingga bukan cuman sebatas 12 Rabiul Awal geutanyoe peugét khanduri mulod, tetapi meuhu-hu, meuiseuk-iseuk, meupeupleu-peupleu sampai keudeh buleuen puasa teungab. Peu kheueh nyoe bukon rahmat dan kasih sayang Allah? Jawabannya sudah pasti iya. Cuman peue hikmah geutanyoe peugét khanduri mulod hai mi? Mulai dari thon ka u likot kadang péng tacaleng takeubah untuk peugét khanduri mulod thon nyoe. Untuk khanduri mulod thon ukeue inoe kon ka takeubah. Peue teuma nyoe hikmah dari tapeugét khanduri mulod? Nyang peurtama, lôn tuan jaweueb deungon saboh kisah nyang teujadi di salah saboh nanggroe di Timur Tengah. Nanggroe nyan iduek seupanjang Laut Tengah. Blah utara dan sebelah timur berbatasan dengan negeri Suriah. Sebelah selatan berbatasan dengan Palestin. Ibu kotanya Beirut, negaranya bernama Libanon. Penduduk dalam negara Libanon nyan na Muslim, na Kristen. Saboh keujadian kisah nyata di luar nalar geutanyoe manusia. Teujadi dalam peristiwa peurayaan Maulud Pangulée Alam Nabi Mustafa. Bak saboh watée, bertepatan dengan 12 Rabiul Awal, oleh pemerintah Lebanon, khususnya yang Muslim, mengadakan perayaan Maulid Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuman cara rayakan Maulid lé ureuëng nyan beda ngon bak geutanyoe. Meunyoe bak geutanyoe biasa jih uroe khanduri mulod, hôi ureuëng lingka, watée malam peuduek dakwah. Meunyoe Jawa ideh di Yogyakarta, ubé-bé raya si mulod. Ikheun deungon geurebek maulud nyang ipeuduek di Keraton Yogyakarta. Di Cirebon, ubé-bé raya si ipeugét mulod, ikheun deungon panjang jimat. Di Madura, juga raya-raya that ipeugét khanduri mulod, ikheun deungon muludan. Beda teumpat, beda cara merayakannya. Meunyoe daerah Jawa bunoe, nyan cara peugét khanduri mulod, lheueh baca beurjanji, baca seulaweuet, imé ubena makanan hasil bumi, itumpok, ipeugét, ipeutincu, ikheun deungon gunongan. Bena boh kayée hasil alam mé keunan, boh aneueh, boh drien, boh reuteuk, boh trueng, sigala boh mandum peusapat keunan, sampoe cincu keudeh u ateueh. Lheueh meuseulaweuet, lheueh baca beurjanji, ipeugét peungumuman lé panitia, ka satu, dua, tiga, rungkhom. Beudôh ureuëng mandum keunan meusaho. Na nyang meuteumé boh panah, na nyang meuteumé boh trueng meunurot tajam, na nyang mat boh drien ka teukeujot geumeuculok ngon duroe. Na nyang cok beuruteuk bak meurupa-rupa ka gobnyan tikhan, tanyoe tikhan. Na nyang meurupa-rupa pisang kulét keu gobnyan asoe keu gob. Seumarak luar biasa. Tapi di Lebanon nyan kan meunan cara peugét khanduri mulod, dirayakannya dengan peuburutoh budé keudéh u langét. Ikheun lé panglima teuntra, "Satu, dua, tiga, trum!" Bak geutanyoe nyang na hai mi, watée meuninggai polisi ngon teuntra. Mé bak uruek teumiyueb, trum ngon budé. Nyang keunyan nyang na tom taeu. Di Lebanon nyan watée peurayaan Maulud, peuburutoh budé. Keubeutulan nyang nonton acara Maulud di Lebanon nyan bukan cuma sebatas masyarakat Muslim saja. Trok ureuëng-ureuëng Nasrani, ureuëng-ureuëng Kristen jak keunan peusaho peuramé. Keuheundak Allah bak uroe nyan laén. Sidroe teuntra hana meukon, lheueh geupeudong budé u ateueh keudéh. Watée karab geugôt geumét, itreun budé nyan thum meugôt. Timang lam kawan ureuëng sajan peunonton. Keubeutulan mi nyang keunong kon ureuëng Islam. Sidroe aneuëk inong cantik jelita. Ijak deungon ibunda, Kristen dari keuturonan Bani Gatas. Keunong paih inoe bak talak, tumbôh keudéh u likot meuruwah utak, rubah keudéh bak tanoh bak jalan. Geutapung oleh sang ibunda, beusimbah darah. Óh lheueh nyan telepon moto ambulan. Cok aneuëk dara nyan peuék lam moto ambulan. Ipeutamong lam saboh rumoh sakét di Lebanon. Nan rumoh sakét nyan Ghassan Hamud. Ipeutamong dalam ruang operasi. Ditanangi oleh dokter-dokter spesialis. 5 jeuem ikeureuja. Jiteubiet dari ruang operasi, jihôi keuluwarga aneuëk dara nyan, "Ibu, seugeunab keumampuan, iéleumé nyang na bak kamoe, ka abéh kamoe peuteubiet untuk meunangani haru-hara aneuëk droeneuh, hai Ibu. Teutapi apa mau dikata, alat bak geutanyoe han sép." Geukheun lé ibu nyan, "Pakri teuma aneuëk lôn, hai Pak Dokter?" "Satu-satunya cara dan solusi, cok aneuëk droeneuh peuék peusawat peupo keudéh u Amerika Serikat, kareuna idéh sép alat. Lôn ureuëng gasien, lôn ureuëng hana." Han ék geupike lé, geuplueng geujak bak sagoe rumoh sakét geumeuratoh, "Ya Muhammad, ya Muhammad, aina anta?" "Hai Muhammad, hai Muhammad, pat gata? Lé gata tadakwa droeneuh Nabi akhé zameun. Unzur ma fa'ala ummatak. Neukalon lé droeneuh, ya Muhammad, peue teuma nyang ka ipeubuet ateueh aneuëk dara lôn lé umat gata bak dipeurayeuk uroe lahé gata." Rupanya suara ibu nyan geudeungoe oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hana treb keumudian, iteubiet dokto ilikot sidroe, jikheun bak ibu nyan, "Wahai ibu, kamoe juga ikut berduka, mengucapkan bela sungkawa. Aneuëk droeneuh hai mi, hana sé lé kamoe beuseulamat jiwanya." Meugeuklik teuh lé mak nyan ubé raya. Ikheun lé dokto, "Meunoe mantong ibu, untuk nyang teurakhir kalinya, neutamong idroeneuh lam kama aneuëk, neujak jingeuk, neujak ngieng, neujak ucapkan kata-kata perpisahan." Itapueng lé dokto kareuna ka leumoh geuh ibu nyan, geujak bacut-bacut, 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 trok bak pintoe ikubah sidroe geuh. Deungon peurasaan hampa, deungon peunoh putôh asa, aneuëk dara geuh nyang cantik jelita rubah beusimbah darah. Geuteumé tapueng lam lumueng droe geuh habéh meulabô ngon darah. Hana lé harapan, putôh asa. Geubuka pintoe bacut-bacut, geujingeuk lam kama. Mandum ranjang kosong. Saboh ranjang bak sagoe rupa jih nyang keuh nyan ranjang aneuëk dara geuh nyan. Óh geukalon di ateueh ranjang aneuëk dara nyan teuduek, seolah-olah tidak pernah terjadi apa-apa. Beudôh mak nyan geutamong u dalam. Ikheun lé aneuëk dara nyan, "Ibunda, Mak, neutôb jeundela, neutôb pintoe, Mak, bék geuteubiet, bék geuteubiet, neutôb." Geubeudôh mak nyan geujak bak aneuëk dara geuh. Geugeue bak badan, geugeue bak ulée geungieng, sapeue hana cit. Seolah-olah hana teujadi sapeue. Geukheun bak aneuëk, "Nyoe gata nyoe, Neuk?" "Nyoe, Mak." "Nyoe keuh nyoe ulôn." Bunoe aneuëk kheun, neutôb pintoe, neutôb jeundela, bék geuteubiet, soe aneuëk? Jikheun lé aneuëk dara nyan, "Muhammad, hai mak, Muhammad, Muhammad. Muhammad geujak saweue lôn, Mak, geugeusuek ulée lôn, sehingga lôn puléh lagée hana sapeue na. Uroe nyoe, Mak, lôn resmi lôn mengucap dua boh kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Mak-mak ikut tamong Islam, disaksikan oleh dokter-dokter di rumah sakit. Itu kisah nyata, bukan karangan belaka. Lôn tuan rasa, peue hikmah tapeugét khanduri maulud, teujawab lewat cerita nyan. Di sampéng nyan mi ngon ayah, na hikmah nyang laén nyang mungken geutanyoe sendiri tarasa. Toh hikmah? Deungon na khanduri maulud, kriet nyang na lam badan geutanyoe kureueng. Nyoe bahasa ureuëng inoe dikheun dipeusteril kriet. Karena meunyoe boh habéh han sé kriet nyan. Kriet nyan atra geupeugét lé Tuhan. Hanjeuet gadôh, meunyoe gadôh hana keuhidupan lam donya. Kriet. Óh lheueh nyan beungéh, óh lheueh nyan tuwoe, lhée macam sagai, atra laén bék tapeugah. Kriet, meunyoe geupeugadôh lé Tuhan hana keuhidupan. Tuwoe, meunyoe geupadôh lé Tuhan, juga hana keuhidupan. Beungéh pih meunan. Inoe meunoe mantong neukalon. Aneuëk miet nyang mantong balita lheueh lahé teuéh ipeugah haba gohlom jeuet sapeue-sapeue gohlom itu'oh. Neucok mainan, neujok keu aneuëk manyak nyan. Lheueh neujok neurupah keulayi, itarek neuhan. Peue tanda? Kriet. Dari manyak ka kriet. Memang atra geupeuduek lé Tuhan. Keupeue geupeuduek atra nyan? Supaya seulamat keuhidupan. Meunyoe hana lé kriet bak ureuëng, teungoh tapajoh bu umpama jih, "Bismillahirrahmanirrahim," lheueh talawa, watée tahah bah, trok ureuëng gohlom ta'ab. Ikheun lé ureuëng, "Hai Teungku, lhée uroe ka hana ku-eu bu, neubi keu lôn keudeh, cok keu kah." Trok ureuëng laén lheueh taboh bu laén, takeuneuk ap, teuh keu lôn keudeh, cok keu kah. Peue tinggai tanyoe pingan? Tapajoh pingan maté peue udeb? Keumah teuh. Meunan situwoe. Tuwoe juga hanjeuet geupeugadôh lé Tuhan. Umpama, gadôh péng 1000. Hana tuwoe-tuwoe, hana tuwoe-tuwoe, lhok ngon mata neuh malam han teungeut sampai maté. Pakon maté, bak pike-pike gadôh péng 1000. Beungéh juga hanjeuet gadôh. Karena meunyoe gadôh juga tidak ada kehidupan. Umpama, dum isoh bak ulée neuh lé gob. Héh, neukhém. Trom itrom, pula-pula pinggui keudeh. Héh, neukhém. Hana beungéh-beungéh. Meunan cit, icukéh peurumoh. Héh, neukhém. Icutiet, ha-ha, neukhém. Oi kalon neukhém, icok ibungkôh, ipuplueng ju keu jih. Hana keuhidupan lam donya nyoe. Maka jih atra nyan mandum na hikmah. Terlepas geutanyoe tateupeue ngon hana. Jadi hikmah geutanyoe maulud, setidaknya peunyakét kriet kureueng. Atra kriet na padub macam. Na geukheun kriet. Na geukheun liet. Na nyang keulhée di ateueh wazan mubalaghah, ék liet. Dalam bahasa Arab geukheun rausul bakhil. Raus ék, bakhil kriet. Meunyoe dalam bahasa Indonesia, tai kikir. Beda-beda. Dari namanya beda, muphom jih juga beda. Cuma kriet teuh Teungku. Taboh contoh ngon baga muphom. Umpama na neumukat bak keudè, ka trok thon, wajéb peuteubiet zakeuet, karena ka trok nisab. Neusé bak zakeuet, neubèe-bèe neumeualasan sehingga hana boh, nyan geukheun kriet. Neumeugoe blang, watée neupanen, zakeuet droeneuh trok, tapi deungon berbagai macam alasan hana neupeuteubiet, neubèe-bèe dari zakeuet, nyan geukheun kriet. Liet dah. Taboh contoh ngon baga muphom. Liet, umpama jih, saboh meuseujid teungoh geupeugét. Beudôh panitia jak lam gampông lakée sumbangan. Peugah hana ureuëng po i rumoh, lakée meuáh tanyoe bang teubiet ureuëng mita seudeukah cit. Nyang keusimpulan hana jok. Tamong ureuëng pesantren jak lakée sumbangan, nyan pih hana bi. Nyan geukheun liet. Ék liet dah. Taboh contoh ngon baga muphom. Jak bak keudè kupi gob, mé kupi droe. Jak bak keudè kupi gob, mé saka droe. Nyan ék liet. Pangkai éh su'um sagai eunteuk ideh. Alasan macam-macam, keunong gula, darah mamèh, hanjeuet saka droe. Mang kupi? Horot meuneuk alasan. Jadi deungon khanduri mulod nyoe, ék dipeukureueng kriet. Kon ka neupeunyum lé droeneuh. Dum hana sapeue-sapeue umpama jih, tapi keu mulod neuuseuha beuna. Khanduri-khanduri laén kadang neupeuubeuet, tapi khanduri mulod neupeuraya. Inoe jeuet takalon. Walaupun ubeuet, Allah Taala kon geukalon bak raya, geukalon bak na, tem ngon han tatem. Ubeuet hana masalah, lagée gurée geutanyoe Abaya peugah bunoe. Ladôm ureuëng minder meuseudeukah 1000 ya. Tapreh beuna 5000, kiamat donya han trok. Atra jih ureuëng meuseudeukah ureuëng sot-sot. Neudeungoe peungumuman uroe nyoe meuseujid uroe Jumat nyang meuseudeukah bapak nyan, teungku nyan, Jumat ukeue nan gobnyan lom, Jumat u likot somen, Jumat ukeue beusoe. Nan ureuëng laén hana meutamah. Céléng meuseujid neukalon kon bak-bak soe irém. Bak ureuëng laén lagée moto JP, cra cria, cra cria. Trok bak gobnyan krak irém. Jumat ukeue pat teuh geuduek gobnyan inan lom irém. Nyang keu kriet. Nyang keu bak malée meuseudeukah bunoe 1000 kareuna ubeuet. Atra nyoe meunyoe ubeuet yeh. Padahai ngon ubeuet nyan kadang nyang lindong geutanyoe, nyang bantu geutanyoe. Walaupun syèk. Imam Al-Ghazali rahimahullah geumeulempoe lé sidroe ulama kasyaf gobnyan ka lam syeuruga. Geutanyong, "Wahai Imam, deungon kareuna alasan peue lé Allah geubri rahmat keu droeneuh meureumpok syeuruga? Adakah karena amal ibadahmu yang banyak?" "Bukon." "Peu kheueh kareuna kitab droeneuh nyang le ibaca lé ureuëng?" "Bukon." "Puasa droeneuh?" "Kon." "Ngon seumeubeuet droeneuh?" "Kon." "Ngon seumayang sunat droeneuh?" "Kon cit." "Deungon peue cit, ya Imam?" "Saboh uroe teungoh lôn karang kitab." Atra jameun geuteumuléh ngon bulée cicém, ngon bulée manok, geuculok lam pluek daweuet barô geutuléh geukeumarang. "Bak saboh uroe teungoh lôn tuan keumarang, itreun saboh lalat ka grah, idong bak pluek daweuet. Untuk ijak jieb ié daweuet nyan, lôn piôh lôn tuan keumarang, lôn biarkan lalat nyan ijieb ié daweuet nyan. Watée lheueh troe lalat ka geureuôb, ôb, barô ipo keulayi. Watée nyan kheueh lôn tuan lanjut lom keumarang. Deungon rahmat lôn, gaséh sayang lôn keu saboh lalat nyan, geugaséh lôn lé Allah, geupeutamong dalam syeuruga." Dubna amalan-amalan Imam Al-Ghazali nyang tak teuhingga. Raya-raya that, le-le that, tidak sebanding deungon amalan nyang geugaséh keu saboh lalat. Nyang keu buet nyang takira yeh lé geutanyoe, hana yeh. Kareuna Zainul Abidin Ali bin Al-Husain neupeugah, "Innallaha khabba'a thalathan fi thalath." Allah Taala geusöm lhée macam dalam lhée macam. "Khabba'a ridhahu fi ta'atih, fala tahqiru min ta'atihi syai'an, fala'alla ridhahu fihi." Nyang phon, Allah Taala geusöm ridha dalam taat hamba. Maka jangan pernah sekali-kali engkau menganggap enteng nikmat itu walaupun kecil. Kadang-kadang di dalam nikmat dan taat nyang kecil nyan kheueh iduek ridha Allah keu gata. Kadang ngon péng 1000 tanyoe meuseudeukah bunoe, nyang keu nyan ngon peuseulamat geutanyoe uroe akhirat. Nyang atra nyan hana geutanyoe sangka, hana geutanyoe kira. Atra meunyoe ubeuet geutanyoe ka hana yum, lagée seumayang sunat mangat bak takheun ah meusunat pih. 1000 ya pih. Nyang keudua, khabba'a sukhtahu fi ma'siyatih. Fala tahqiru min ma'siyatihi syai'an, fala'alla sukhtahu fihi. Nyang keudua, lé Allah geusöm beungéh dalam maksiet hamba. Maka jangan pernah sekali-kali engkau menganggap enteng maksiet nyang ubeuet, sekalipun nyan ubeuet, karena bisa saja beungéh Allah nyang keuh bak maksiet nyang ubeuet nyan. Bak beu-e tôb aurat, tapike nyan ubeuet. Beu-e seumayang sunat, bak tapike nyan ubeuet. Jeumot bak tapeuupat, bak tapike nyan ubeuet. Kadang-kadang ngon nyan kheueh nyang geupeulôb geutanyoe singoh lam nuraka. Nyang keulhée, khabba'a wilayatahu fi ibadih, fala tahqiru min ibadihi ahadan, fala'allahu waliyullah. Nyang keulhèe, Allah Taala geusöm wali dalam manusia, dalam hamba. Hana taturi tanyoe teuh wali Allah. Oleh karena demikian, maka jangan pernah engkau sekali-kali menghina setiap pribadi manusia. Kadang jampang-jampang nyan keuh gobnyan nyang jeuet keu wali Allah. Ureuëng syik ulôn tuan sekalian, para hadirin dan hadirat, gurée ulôn tuan sekalian yang dirahmati Allah. Nyan termasuk juga hikmah dari tapeugét khanduri maulud. Kemudian, menurut pribadi ulôn tuan, deungon tapeugét khanduri maulud nyoe, nyoe keuh nyoe bentuk ekspresi geutanyoe kepada Rasulullah, galak geutanyoe kepada Nabi. Atra galak nyan jih bukan sebatas di mulut dan di bibir saja. Galak nyan peureulée pembuktian, peureulée fakta. Dan galak nyan jih meunurot. Galak nyan didasari oleh turi ataupun makrifah. Bak miseue, sidroe ureuëng geuturi Honda, maka akan na galak keu Honda. Bacut geuturi Honda, bacut galak. Brat geuturi, brat galak. Contoh laén, lagée ureuëng umpama galak keu péng. Nyan meunurot, meunyoe ureuëng bacut galak keu péng, peue kheun, bacut geuturi péng, maka bacut galak. Meunyoe rayeuk geuturi péng, rayeuk galak. Umpama aneuk miet mantong ubeuet, mantong bayi, neucok péng neujok. Kareuna jih gohlom ituri péng, maka hana galak keu péng. Icok péng ikab, icok péng ipriek, ipeubukah. Tajok treuk péng keu ureuëng nyang ka geuturi péng, péng putôh geusambong. Nyan meunyoe ureuëng ka turi péng. Meunan cit, cinta geutanyoe keu Rasulullah, 'et na geutanyoe turi Rasulullah. Ubeuet taturi Nabi, maka ubeuet galak tanyoe keu Nabi. Brat taturi Nabi, brat that galak keu Nabi. Contoh laén, keunan inoe band-band Korea, lagée contoh peue BTS, nyang teungoh digandrungi oleh aneuëk-aneuëk remaja geutanyoe. Nyan kalon awaknyan kiban galak keu awaknyan. Maté galak. Pakon galak? Kareuna ka brat that ituri. Meunyoe na ipeugét konser umpama di Jakarta, bak meurupah-rupah tamong keunan meugila-meugila maté. Soe tem maté bak atra nyan? Angkeuh ureuëng-ureuëng nyang cinta. Nyan jangankan ka itreun itamong lam bandara. Mantong lam peusawat ideh i ateueh i langét ijo ideh iteupeue awaknyan i dalam, aneuëk-aneuëk dara inoe bak bandara ka ipreh, ikrib ubé-bé daya. Ap ip, ap ip. Peue lom trok itreun awaknyan? Polisi jaga mantilingka hana dikira. Diligot beumeureumpok mat, beumeureumpok salam. Bak babah, "Oh my God, oh my God," pom lé kapan tan. Pakon? Kareuna galak that. Nyan ateueh-ateueh rueng polisi, asai beumeuteumé mat. Biôk mantong meutupéh aneuëk jaroe meunoe ka jeuet. Nyan meunoe jih peugah nyang beutôi lé. Nyan adak wai manoe untuk meunoe si, ha, nyan jirah. Beukas bék gadôh. Na nyang meuninggai dalam sejarah. Na jeuet keu hireuen deuh? Han. Pakon? Karena didasari oleh cinta. Karena galak. Maka lagée nyan rupa keujadian jih. Para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena ureuëng nyan brat that geuturi Nabi, maka brat that galak keu Nabi. Saidina Abu Bakar radhiyallahu an, karena brat that geuturi Nabi, brat that galak keu Nabi. Saidina Abu Bakar nyan sidroe ureuëng nyang kaya raya, konglomerat pada masanya, lampôh kurma geuh meuhektar-hektar, aneuëk binatang geuh meureutôh-reutôh. Teutapi pakon gobnyan ék tundok keupada Rasulullah, sidroe aneuëk yatim nyang hana sapeue na, sidroe ureuëng nyang kon kaya raya, rela geuhue unta dan guda Nabi gobnyan geujak ngon tapak, Rasulullah icong guda. Rela geuarungi leumbah nyang beugitu geursang, geuéh lam guha, iteumé coh lé-lé uleue. Pakon? Karena cinta. Saidina Umar radhiyallahu an, sidroe ureuëng nyang cukup kha. Ureuëng nyang teuga, singa padang pasir. Geupeugah lam riwayat, Saidina Umar hantom peureunah geukhém. Jareueng that geumayang. Bina sahabat-sahabat Nabi mandum seugan. Kafé, yoi. Teutapi Rasulullah ureuëng nyang hana kha. Saidina Umar ureuëng nyang sabe-sabe mulho. Rasulullah ureuëng hantom peureunah beungéh, leumbut. Bahkan hanjeuet geumeulhö. Tapi pakon Saidina Umar tundok keupada Rasulullah? Meunyoe kon kareuna cinta. Saidina Umar hai mi, meunurot geupeugah lam seujarah, bulée keuneng geumeusambong. Bingkeng duloe. Nyan óh geubaca Quran geupeugah lam seujarah, ubé raya su, "Bismillahirrahmanirrahim." Teukeujot sahabat nyang laén. Bahkan bak saboh uroe, di saat Saidina Umar ka wafeuet, lheueh geumé keudeh bak teumpat peumakaman, Saidina Ali hana geuwoe ilée, geutinggai sidroe geuh inan bak binéh jeurat. Tujuan Saidina Ali peue? Geuneuk kalon, geuneuk buktikan. Meunyoe donya inoe jeuet neupeureman-reman droeneuh hai Saidina Umar, trok lam uruek droe meurumpok Mungkar Nakir, ci ku-eu sigoe kiban. Geulakée bak Allah Taala, "Ya Allah, ya Rabbi, neubuka ya Allah keu lôn, beudeuh lôn deungoe dialog Saidina Umar deungon malaikat Mungkar Nakir lam jeurat." Watée nyan malaikat Mungkar Nakir mantong juah watée geujak bak ureuëng Muslim. Deungon keuheundak Allah, dialog Saidina Umar deungon malaikat Mungkar Nakir deuh geudeungoe lé Saidina Ali, geuéh ateueh jeurat, geupeujak punyueng. Na siat keumudian, trok malaikat Mungkar Nakir, geubi saleuem keu Saidina Umar. "Assalamualaikum." Geudeungoe lé Saidina Ali, ka abéh Saidina Umar. Rupa jih raya lom geuseuôt saleuem lagée nyan. "Waalaikumsalam, peue na?" Geukheun mak ngon geuh bak Nakir, kreueh lom su jih kau. "Peue na peureulée? Piôh. Kamoe geukirém lé Allah untuk geuyue tanyong bak gata padub-padub boh masalah. Tanyong aju peue na peureulée." Nyang phon geuyue tanyong lé Allah, "Soe Tuhan gata, ma rabbuka?" "Ah, Allah." "Peue lom?" "Ka seb, hana lé beuh." Beudôh beurangkat. Jangankan malaikat, jangankan geutanyoe manusia, jén gadôh ah. Lam riwayat geupeugah meunyoe Saidina Umar geujak bak jurông nyoe, ijak jén meulhée keudeh rot, imita rot laén. Óh eu Saidina Umar keunoe rot, ikheun mak ngon hai dong ilée soe. Peue soe kau Umar, maho tajak mita rot laén. Si nyoe sagai rot, nyang na krueng, grob lam krueng. Sidub ie. Nyang tundok Saidina Umar ngon soe? Deungon istrinya. Ngon peurumoh geuh nyan lumiek meukulek Saidina Umar. Meusikrek hana geuseuôt. Dalam saboh riwayat, Abu Dzar Al-Ghifari, sidroe pimpinan prang, sidroe saudagar kaya, punya wibawa dalam masyarakat, punya kedudukan. Teutapi ureuëng inong geuh meupép-pép i rumoh. Sabe-sabe na salah, sabe-sabe na nyang hana paih. Pokok jih, pép, pép, pép. Asai geuwoe Abu Dzar sikana saja masalah, bubutôi pih salah. Kareuna gobnyan sidroe panglima prang, ureuëng terpandang. Malée geulah ureuëng inong geuh lagée nyan. Iweng lam pikeran, "Nyoe bék ilée lôn cre, bék ilée lôn taleuek. Lôn beudôh, lôn jak ilée bak Saidina Umar, lôn jak lakée solusi, eunteuk kadang na pencerahan, na wejangan." Geubeudôh geubeurangkat. Trok keudeh bak rumoh Saidina Umar, geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Lheueh geubi saleuem geudeungoe dalam, si teungoh prang. Lé peurumoh Saidina Umar Atikah teungoh geumubuet. Pép, pép, pép. Geudeungoe lé Abu Dzar, "Brat inoe gohlom." Geubeudôh geusak igoe atrét geubeurangkat. Kareuna Saidina Umar bunoe na geudeungoe su saleuem i luwa, geulakée idhin bak ureuëng inong, "Piôh, piôh lé that." Geuteubiet keudeh bak pintoe. Watée geubuka pintoe kareuna ka meulikot, hana gét geuturi lé, "Hai ureuëng agam, Soe gata?" Hana geu-eu keudeh. Takot geuteusoe untuk geuyue riwang. Hana geu-eu, geujak aju, geujak aju, geujak aju. "Lôn uma hana peue, hana peue." "Peue hana peue, riwang ilée keunoe." "Sama, hana peue riwang sama." "Ka beuh, ka beuh." Maken peunasaran geuh Saidina Uma, kadang peuhan. Meukrak geurhem. Beungéh that jén mantong bak iplueng. Abu Dzar teungkak geuh inan. Balek keue geukheun. Geugisa aju keue, "Oh, droeneuh goe Abu Dzar. Boh keunoe." "Buka bunoe tapeugah lé gata sama-sama, peue tra sama." Ideh dalam mantong lôn tuan ceurita. Ék teuk keudeh u dalam, duek inan rumoh. Peurumoh Saidina Uma hana jiôh, geuluem i likot pintoe peue tra geupeugah. Geukheun lé Abu Dzar, "Hai Saidina Uma, na hai bacut lôn keuneuk peugah. Teuma hana jadeh lé, kareuna ka sama." "Peue tra teuma sama?" "Meunoe, hai nyoe mangat hana mangat." "Peue teuma lôn peugah aju, lôn peugah aju." "Peugah aju." Keuneulheueh geuceurita, "Peurumoh lôn hai Umar, adak beutôi lôn tuan peubuet-buet sabe salah. Asai lôn woe u rumoh, ilôn ka jeuet siap seudia aju. Tieb uroe, tieb malam. Malée lôn, rhot deurajat lôn, kiban meunurot pandangan droeneuh?" Kareuna geudeungoe lé peurumoh Saidina Umar nyan masalah, geuhôi Saidina Umar, "Hai yah, keunoe neubeudôh u likot siat." Geujak Saidina Umar keudeh u likot, geukheun lé peurumoh geuh hai, "Nyan bék sagai neupeugah lôn sama ngon ureueng inong nyan beuh." "Hai boh pane kujak peugah, meunyoe kupeugah brok gata hai peurumoh lôn, sa lagée kucét droe ku ngon adang cit. Jak buka aéb rumoh tangga bak gob. Meuseumpama lôn peugah keu gata, atra gét-gét lôn tuan peugah. Kon payah kupeuingat cit, enteuk teutireuek saboh teungoh. Bék na peugah keu droe ku enteuk radio brok." "Han, teunang mantong, han lôn peugah." "Oh, meunyoe han, gisa keudeh keulayi." Beudôh Saidina Umar duek lom ikeue Abu Dzar. Geukheun lé Saidina Umar, "Hai Abu Dzar meutuwah, ureueng inong nyan meupép-pép keu geutanyoe kon kareuna beungéh geuh keu geutanyoe, kon kareuna han ék geu-eu geutanyoe. Peue cit, ureueng inong stres geuh." "Stres kiban?" "Hai horot han stres geuh ureueng inong. Tagun bu ka nyan, seumeurah ka nyan, bajée droe geuh, bajée aneuk, bajée tanyoe. Dumpeue-dumpeue buet ureueng inong. Le geutagun bu, geutagun kuah. Tanyoe ureueng agam peutheun ide hana jak tumok keudeh, preh geuidang ateueh meja. Dak ka iduek ikeue meja hana buka bu, ureueng inong buka pinah keudeh lapék meja nyan. Óh lheueh nyan boh beuboh lom lé ureueng inong nyang leubeh gét sibi seuleueng lé-lé jih. Han stres geuh ureueng inong. Mumang geuh. Maka jih kon kareuna beungéh keu geutanyoe, tapi sayang geuh keu geutanyoe. Maka bék tacre, bék neudot. Nyang seubeutôi jih meunan dalam agama geutanyoe, dalam syariat, meunan dalam mazhab Syafi'i, mandum buet nyang geupeubuet lé ureueng inong buet droe teuh. Buet tanyoe agam. Tagun bu buet tanyoe agam. Idang bu keu ureueng inong buet tanyoe. Meunyoe han ék ap, ilôn han ék kuap nyan. Neupeuap lé droe, siap tapeuap. Manoe, tanyoe peumanoe jih. Kalang-kalang bak rueng ureueng inong tanyoe nyang uet. Han ta-uet keu droe, sewa khadem yue uet bak jih, asai kon ureueng agam. Nyang keujeuet ureueng jameun carông-carông. Pajan geuteumé uet ureueng inong beungoh geujak u blang seupôt geuwoe. Meutatamong palang mon jameun hai mi, watée tajak peunoe sitna neubatée bulat ubé noe teupeuduek. Luweuen tuloe. Lagée boh iték jruek. Ha? Keupeue teuma tanyan? Nyang keu ngon nyan geuuet kalang droe geuh lé ureueng inong. Geugeusuek, geugeusuek ngon neubatée kruh, kruh, kruh. Tapi aneuk batée han maksimal, kareuna pakon? Oi, tamong aneuk geukalon bulatan, wéh, peupo luwa. Oh, keumanoe mai teungoh, ho ka aneuk batée bulat nyoe. Iweng lom pikeran ureueng tuha jameun, geupula bak keurundong lam peulamon. Tapike tanyoe kon keutawa ranup kon. Lheueh geumanoe, untuk uet kalang kon lé ngon batée, ya. Ka lheueh geukheun hai mai batée bék lé pike bak keurundong ka na ampat. Lheueh geumanoe geutajoe keunan geupeuduek rueng inan gruh, gruh, gruh geuuet. Maka jih ôn ta-eu kulét rueng ngon kulét komodo kreueh ata nyan. Nyan kala dalam syariat seubeutôi jih meunan. Teuma inoe ka tabalek lé geutanyoe, ék han stres. Tapi meunyoe ureueng agam carông, Bajée-bajée nyan nyang ka kuto geumé bak laundry. Bék hék ureuëng inong geuh. Tapi beda ngon mi aneuk miet lôn. Cemburu raya that. Meubajée mantong ilôn ho nyang lôn jak le bajée putéh. Adak bloe-bloe pasai meuseu nyan le bajée putéh, meuseu galak lôn keu coklat saboh geukheun lé mi aneuk miet keupeue nyan lagée manok jih lagak. Maka adak malam nyoe nyang geupeusiap bajée putéh. Dan lé mi aneuk miet lôn sagai-sagai han geubi rhah bajée bak laundry, droe geuh rhah. Lisek dulau. Sabab meunyoe geumé bak laundry, peue tateupeue bak bajée linto teupeutrana. Kadang lip gincu inong hana tateupeue. Igoe-igoe palsu ureuëng inong laén langkeh lakoe tanyoe pajat tateupeue. Meureumpok ôk hana tateupeue. Tapi meunyoe tarhah keudroe teuh, watée tacok mantong bajée suami teuh, ngueb ipot bée, nyoe bée Abu Sigam ku. Tapi beugitu ka meujampu ngon bée ureuëng inong laén, oh, ka beda lagoe. Bée Abu Sigam keu lagée nyoe, peue lom bée geutiek keu lagée bée geureupoh. Nyoe kon, nyoe kon. Oh, geu-eu bak bajée treuk ka, oh. Jeuet tahôi kareuna ta-eu keudroe. Rambut. Keunan ikheun? Lé pi tamalah. Rambut siapa ini kasih bikin tak enak hati. Ibine rambut ka digutai ya. Gutai ya. Tateupeue lé droe teuh. Nyan tanyoe hana bacut-bacut kuto peusaho, bungkôh, keudeh bak laundry. Padahai leubeh gét bék meunan. Demi menjaga keseimbangan dalam rumoh tangga. Hék that mak hai ureuëng inong, ureuëng droeneuh. Beutôi-beutôi hék. Keujeuet ilôn peureunah sigoe, lôn musyawarah ngon mi aneuk miet. Kareuna lôn kalon seuring geudot-dot, ata ilôn mi aneuk manyak geubi lé Allah uroe nyoe peuet. Lhée agam nyang teulot baroesa siat inong. Dalam bab nyoe ngon abaya lheueh keu ulôn. Abu Peulandok gurée ulôn tuan ipat, iganyan limong, mandum agam. Nyan bak mita-mita inong meutamah lom kadang. Meunan biasa. Ilôn peuet imi. Ata meunoe meunyoe talewat lam bab nyan han teumeureuka dak geupeugah lam kitab. Peuet boh aneuk lôn agam lhée inong saboh. Mak tuan ilôn hana sajan, mak droe pih tan. Nyang na aneuk miet dayah ubé-bé mie. Jak sikula SMP, SD, ma ubé-bé na aneuk manyak. Kon aneuk geutanyoe yue eu bak awaknyan, awaknyan payah ta-eu tanyoe. Meutamah lom awaknyan padub pih. Ka kheueh kamoe dua meujaga, aneuk nyang peuet nyan dua meuh, seulang-seuling jaga. Cuman lé ureuëng inong lagée lôn tuan peugah bunoe kareuna brat that, hék geuh, leulah geuh. Geupeugah keunoe ijak keudeh, geuyue nyoe ijak keudeh. Beungéh geuh roh geudot aneuk geuh, roh geukheun kadang macam-macam. Deuh tadeungoe lé geutanyoe, tahôi. Hai umi, pakon meunan su neupeuteubiet keu aneuk? Lôn teupeue hai teungku, su lôn gasa, su lôn salah. Teutapi lôn kareuna emosi, bukon makna jih lôn tuan beungéh, tapi lôn peurunoe awaknyan. Meunyoe meunan meunoe mantong bék sabe geutanyoe tameuhujah. Neugantoe lé droeneuh siuroe mantong neujaga awaknyoe jeuet. Mangkana tanyoe ureuëng agam nyang geupeutaba kan tapeutheun ide angén, langsong tajaweueb, "Oke." Hana masalah. Peue meusiuroe meudua jeuet. Leubeh mak nyan pike-pike ilée. Ka jeuet cok keusimpulan, ka jeuet lôn cok beulanja lôn jok, woe keudeh bak mak, keudeh u Beuracan. Watée malam seupôt phon nyan. Keubeutulan, watée barokon nyang manoe-manoe aneuk nyan lôn. Mampu dih. Lé mi urosan magun. Kareuna óh seupôt, lôn nyang manoe aneuk manyak nyan hana masalah. Kareuna barokon ka lheueh peureunah tamanoe-manoe. Óh éh malam. Kareuna nyang ladôm na sajan mi, nyang ladôm na sajan lôn dua boh ayôn. Lagée kleueng. Blah noe siblah, blah noe siblah. Aneuk lôn nyang lumbôi dua ka geujak sikula TK. Mantong teuiek lam gasoe. Seumeuntara nyang inong nyang ubit nyan hana lé teuiek. Lôn keubeutulan hana lôn teupeue. Lheueh lôn peumanoe mandum, Ka teuntée lôn peusôk pampers keu aneuk manyak nyang chèk. Bang jih teuingat pané tông iék lom, hana lôn peusôk lé. Meunyoe barokon éh meuklèh-meuklèh malam nyan kareuna hana lé umi, sajan lôn mandum saho. Barokon nyang agam ya bang nyan cit lôn ayôn, pané teuma ipeuleueh lôn, binéh lôn isok-sok sabé-sabé. Pampers hana teupeusôk. Kareuna na abang nyang paleng rayeuk meunyoe udeb lampu han teungeut, paksa puléh lampu. Hana treb lé nyan hai mi tanyoe ka hék teuh. Meugroe-groe teungeut. Teukeujot lôn sigoe hai mak. Brom lagée na ureuëng preuk ié. Refleks aju teuduek prap lôn lieh beu bak bibi masen lagoe. Hana lôn peuhu lampu ilée, ka nyoe ié nyoe lôn plueng keudeh umon, lôn manoe aju bagah-bagah, lôn gisa keunoe lam kama, lôn peuudeb lampu, ék meudiri lam kasô. Kareuna lampu kahu na ceureumén ikeue bak lôn lhôh droe keunan, ya Rabbi, lip mi ka abéh bak muka lôn. Ha ék pike lé keuneulheueh cok HP. Hai mi, kon jaroe aki-aki payah grak. Singoh lôn woe bék. Malam nyoe neuwoe. Rupa jih kon bak mak geuh, i binéh rumoh geuluem. Hana jiôh geuh sée, ka geuteupeue tika nyoe han sée. Man tapeuteuh ide bunoe kon. Hék bak geujaga. Maka jih geupeugah lam hadis, sidroe-droe linto nyang ék geusaba di ateueh keulakuan buruk istrinya, geujok pahala meulipat ganda. Sidroe-droe linto nyang ék geusaba di ateueh brok peurangui ureuëng inong geubri pahala meulipat ganda. Maka jih lam hadis geujanjikan lé Rasulullah, "Tabassumuki liwajhi zaujiki sadaqatun." Senyumanmu, wahai istri, bagi suamimu sedekah. Senyumanmu, wahai suami, bagi istrimu juga sedekah. Ha ék tameuseudeukah ngon péng. Rot nan. Watée geuwoe linto hék-hék kadai blang. Watée geubuka pintoe, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam," héh neukhém. Geujak linto mon neupeungon trok keudeh, geumanoe ganyai dalam neudong lagée satpam i luwa, beugitu geubuka pintoe mon jeumuh droeneuh ilée beudeuh phon héh lôn neukhém. Padub boh ka pahala. Geujak keudeh lam kama lheueh geuboh macam-macam geuteubiet neudong lom inan, op neupeukeujeut héh lôn neukhém. Dubna ka pahala. Meunyoe ureuëng agam hana muphom, ka droe geukheun, "Hai mai, pajan ka teudai ateueh." Meunan cit geutanyoe ureuëng inong, meunan cit geutanyoe ureuëng agam. Harus sama tôb meutôb. Hadirin wal hadirat, kaum muslimin dan muslimat, sidang pendengar dakwah Islamiyah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keuneulheueh, keupeue geukirém Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keunoe u ateueh donya nyoe? Peue hikmah jih? Untuk geupeugét akhlak manusia. "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak." Nabi Muhammad nyoe manusia biasa. Sama cit lagée geutanyoe rot segi manusia. Teutapi bak kanyan na leubeh nyang hana sama ngon geutanyoe. Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari. Muhammad nyoe manusia, tapi bukan manusia biasa. Wa yaqutun hajarun wa laisa kal hajari. Nabi Muhammad nyoe istilah aneuëk batée, tapi bukan batée biasa, batée permata, hana banding dalam dunia. Bak Nabi Muhammad na akhlak nyang mulia, maka geutanyoe manusia geupeujeuet sebagai khalifah, wakil Tuhan inoe lam donya. Keupeue geukirém tanyoe hana geukirém makhluk nyang laén, beumeucéh manusia? Karena bak geutanyoe na peurasaan, na akal pikeran. Supaya seulamat tumbuh-tumbuhan, supaya seulamat hewan-hewan, seulamat manusia dan insan. Maka geujok tungkat khalifah keupada geutanyoe manusia. Seubab na akhlak. Manfaat geutanyoe manusia lam donya nyoe deungon akhlak. Meunyoe hana akhlak bak geutanyoe, maka geutanyoe hana manfaat. Beda ngon binatang. Karena lagée contoh kaméng. Manfaat kaméng ngon tapajoh asoe. Manfaat eungkôt ngon tapajoh asoe. Manfaat gajah ngon tapudieng barang. Manfaat keubeue ngon tamugoe blang. Manfaat geutanyoe manusia deungon akhlak. Di saat akhlak hana lé, maka geutanyoe hana lé yum. Maka binatang geutôb mandum babah. Pakon geutôb babah binatang? Karena manfaat dari awaknyan untuk jeuet tapajoh asoe. Meunyoe geupeuteubiet su binatang, meuteumé pajoh sie droeneuh? Han. Lam lumpoe han meuteumé. Meuseumpama neujak u pasai hewan. Bak geulandang kaméng, bak geulanggang kaméng neujak. Meunyoe kaméng jeuet ipeugah haba, ka jiôh ie keureuléng nyang ukeue kée goe geupeujak. Nyan trok keunan watée tapeugah tawar-meunawar ngon ureuëng po kaméng, "Hai bang, padub kaméng nyoe?" "2 juta sa." Iseuôt lé kaméng, "Meu'ah," hai kheun, "nyoe ka lôn ganggu peucakapan ureuëng droeneuh, kareuna kaméng jeuet ipeugah haba." Meunoe, keupeue kaméng? Peue neumeuneuk peuaneuk, peue neumeuneuk sie keu akikah? Insya Allah, meunyoe na umu Tuhan keubah, ilôn lahé cucoe baroesa. Nyoe keu kaméng kumita keu akikah. Meunyoe meunan meunoe Teungku meutuwah, lôn kureueng pai. Pakon? Walaupun neueu lôn i luwa sehat, dalam meupeunyakét. Keu akikah han jeuet. Peulom nyoe teudeungoe lôn meuubat lawét nyoe, ikheun lé kaméng. Ipeudeuh resep-resep dokto lom bak nyoe, nyoe empat ngon patéh. Ék meuteumé pajoh sie kaméng han. Paleng-paleng até tabloe keu kaméng bisu meunyoe na. Sabab han jeuet peugah haba. Tapaksa sit tabloe tapuwoe. Watée tasie lheueh tacaruh ikheun hai bék gasa-gasa. Ho nyoe ho mumé kée ho ho. Peue ho kon keuneuk sie bék ilée bék ilée. Droeneuh Teungku keupiah teu ulée. Ipeubeuet geutanyoe lé jih. Padahai ka siap bak takue jih takeuneuk rok-rok. Ikheun bék ilée bék ilée bék ilée. Ka jeuet meuteu awak-awak caruh nyoe, nyoe hana beuet. Mai droeneuh, ubé raya suruban ateueh ulée hana utak meuyoe. Iteunak geutanyoe lom. Ci neupike lé droeneuh, meuseundai jih droeneuh kupeuéh ilôn inong kuasa sikin kupeuduek bak takue kiban. Hai nyan nyoe cit, nyang keuh pike lé, pakat keuchik-keuchik lé, duek pakat lé keulayi, sie peugeuwée. Bék meuka sie-sie aju. Ipeubeuet geutanyoe, meunyoe jeuet ipeugah haba kaméng. Keuneuk lheueh buet, hana jeuet sie lé. Cok sikin-sikin pupo keudeh, jih-jih ka lheueh tacaruh bunoe, peuleueh jak nyang parot keuh. Ha meurumpok pajoh sie. Lumo, takeuneuk sie keureubeuen, ciak drob. Meunyoe jeuet ipeugah haba, beugitu tamat nurok inan bak weue, neutamong ngon kutrom neuh. Kai lakée trom lé lumo. Nyan kalon ureuëng-ureuëng drob-drob lumo juah nyang lam weue nyan, beugitu trok keunan bak weue, tikai teupeue. Ikireuh aki, crih, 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 puih lé. Bahasa maka jigeutôb lé Tuhan bunoe, nyan peue? Neutamong ngon kulhô neuh. Kareuna tanyoe hana tateupeue ka geupeusok-sok droe tamong keunan caruah. Maka até tasie. Ci meunyoe jeuet ipeugah haba, han sé. Maka mandum nyan na hikmah. Lagée bunoe tapeugah, kareuna manfaat geutanyoe manusia han geutôb babah lé Tuhan. Jeuet tameudutoe, jeuet tamarit, kareuna geutanyoe jeuet sibagai khalifah. Maka meunyoe geutanyoe hana akhlak, leubeh reundah daripada binatang-binatang. Akhlak inoe reuloh. Geutanyoe taakui droe teuh sibagai muslim, sibagai ureuëng Islam. Tapi akhlak dalam pergaulan tidak pernah mencerminkan geutanyoe ureuëng Islam. Meurumpok sama-sama muslim hana lé assalamualaikum. Ka mangat inoe bak klakson honda tit pop sagoe jih. Pop sagoe nyoe, tiet sagoe jih. Ya ladôm meunan mantong. Assalamualaikum hana lé. Meunyoe ideh bak gob di Eropa, awak-awak non muslim. Oh meurumpok saré keudroe-droe ikon cuma salam. Lheueh mumat jaroe, rangkul-rangkulan muanakah di meu-uem-uem. Geutanyoe ka hana. Budaya geutanyoe ka icok awaknyan. Teuma beda bacut ngon awaknyan meunoe. Lé awaknyan ipeutama rata inong ngon agam. Takalon budaya awak barat. Oh meurumpok sidroe ureuëng agam, ijak ngon peurumoh, meurumpok ngon ureuëng agam laén. Nyan ureuëng agam laén watée geusalam geu-uem lakoe sinong nyan. Peuleueh lakoe uem ureuëng inong jih. Lé lakoe bak binéh, oi uem inong lé gob, "Heh, kem please, no problem, no problem." Nyang pré tapeuduek beuteuthét mata. Peue agam-agam tunsang nyan. Hanya ngui, nyan budaya barat. Itanyoe geuyue ata nyan, tapi bék ngon ureuëng inong. Geutanyoe tapeugah droe teuh Islam. Tapi akhlak geutanyoe dalam berpakaian hana lé mencerminkan akhlak dalam Islam. Neukalon. Itanyoe ka jeuet keu biasa, ka jeuet keu budaya. Tapike nyan dosa ubeuet, padahai dosa raya. Ya agam-agam 'oh watée beungoh, sôk keupiah pét, lat andok syék bak takue, pakék bajée oblong, sôk lu puntông watée teuôt, pakék sipatu putéh, plueng-plueng bak jalan. Keuseuhatan hana geularang dalam syariat dan agama. Nyang geutham teuh jih luweue puntông. Hai cut bang, meunyo ka tasôk luweue puntông leupah teuôt. Meunyo na ceureumen di rumoh, dong ilée keu ceureumen. Hana ceureumen mari, ngon ceureumen Honda jeuet cit. Lôh brôk teuôt, gét peue brôk. Brôk teuôt geutanyoe agam rata-rata tincu lagée lumbeng top bui. Ta-eu keudroe, teukadang 'oh ta-eu keudroe payah taklik, keupeue tajak peulikak. Nyan pha dam ka gét that, kureng-kureng lagée luweue TNI Angkatan Darat. Keupeue galak tatanyong? Teuh tatanyong, keupeue teuma droeneuh luweue beupuntông keudeh? Biasa geujaweueb, "Ngat itamong angén, Teungku." Meunyoe nyan alasan, keupeue puntông? Cok lôn nyoe. Sôk keupiah pét, lat andok bak takue, sôk bajée oblong, luweue pupo keudeh u likot moh, sôk sipatu putéh, plueng-plueng dari inoe keudeh Blang Bintang. Insya Allah sehat wal afiat. Soe sehat? Ureuëng eu droeneuh. Iweng ulée pajan ka pungo jih, ipo teuruoh geuh. Droeneuh seudeh ya. Di ureuëng agam, di ureuëng inong, nyan pih saboh piasan. Beungoh, meu-ôk han meurumpok teugot ka u luwa ngon bajée daster. Ôk mantong péng pui lagée ôk ipriek lé musang. Nyan di bajée meutuwah nyan di ateueh teuôt teumbus pandang. Geutiek meuble-ble u luwa sikrek sagai taloe inoe. Meunyoe ban-ban teubiet rôn broh keue keudeh u jalan. 'Oh watée ka peungeuh bacut ka likot keudeh u jalan. Tikui lé cok broh. 'Oh ta-eu likot geurudum ka lé ureuëng agam lam keudeh lam pageue. Buet salah geutanyoe. Insaflah, taubatlah, kon pakaian geutanyoe nyan. Dam ka gét that hom. Pha teuh siblah-blah ubé yaya droe. Peue? Nyan di bulée geutiek, hana tathée droe teuh. Bulée geutiek ka ijingeuk u luwa, ka lagée bak reuteuk ilakée tawoe. Ada meuitam that hom ka kuneng lagée reuteuk hansé baja. Keupeue ata nyan? Pakon galak ata meunan? Keubah keudeh. Nyan cara beupakaian gob, kon beupakaian geutanyoe. Han geubi lam agama geutanyoe lagée nyan. Geuyue peucantik droe geuyue. Teutapi aurat jangan diumbar dan dibuka. Boh agam boh inong. Geuyue cét droe silahkan. Eyeliner, eyebrow, eyeshadow, blush on, roll on, terserah. Peue teuma keuneuk tiliek, silahkan. Tetapi harus sesuai dengan syariat dan kodrat kita sebagai wanita muslim dan muslimah. Beutathée droe teuh. Karena reuloh mi karena akhlak. Neukalon aneuk-aneuk geutanyoe uroe nyoe. Nyan bunoe mantong na beurita teujadi tawuran antar peulajar. Peue pesantren uroe nyoe nyang na peureunah tawuran santri-santrinya? Tidak ada dalam sejarah. Peue Teungku ka neupeusalah sikula? Kon. Bukti dan fakta di lapangan lagée nyan. Meunyoe hana akhlak, akan hanco berantakan. Neukeuneuk kalon kiban agama singoh, kalon kheueh ateueh ureuëng nyoe. Kalon kheueh ateueh generasi-generasi geutanyoe uroe nyoe. Syubbanul yaum rijalul ghad. Pemuda hari ini merupakan generasi di masa yang akan datang. Gét ureuëng nyan, maka akan gét agama singoh. Brok ureuëng nyan, akan hanco agama singoh. Neukheun lé sidroe pujangga dari Mesir, Syauqi Bek, peue teuma geukheun, "Wa innamal umamu akhlaqu ma baqiyat, fa in humu zahabat akhlaquhum zahabu." Hayeue saboh-saboh kawöm, di saat kawöm nyan mantong na akhlak. Apabila akhlak kawöm nyan anco dan reuloh, maka akan reuloh dan binasa juga kaum tersebut. Reuloh aneuk-aneuk geutanyoe karena akhlak, hai mi. Nyang phon pakon reuloh? Karena geutanyoe ureuëng syik. Menjaga akhlak aneuk geutanyoe lhée boh ring. Ring nyang pertama keluarga. Madrasatul ula, ureuëng syik nyan. Sikula nyang paleng phon keu aneuk teuh, geutanyoe ureuëng syik. Di saat ureuëng syik hana geuteumé peureumeun keu peundidikan aneuk, maka ring phon reuloh dan lolos. Itheun lé ring keudua. Teuh ring keudua, masyarakat aneuk manyak nyan. Dikala masyarakat aneuk manyak nyan ka leupas tangan, aneuk jih, aneuk jih, aneuk lôn, aneuk lôn, peue peubuet lé aneuk jih silakan, atra aneuk lôn peubuet bak ipeureumeun. Maka ring keudua juga bolong dan lolos. Ring nyang keulhèe nyang keuneulheueh saboh treuk, toh sikula ngon pesantren. Meunyoe nyan juga hanco, maka aneuk geutanyoe ka kheueh tatu'oh bayang. Nyang keudua ngon peue reuloh? Ngon gadget, ngon HP. Jameun geutanyoe mi meu'en watèe manyak-manyak ngon gaseng, ngon plôk rukok, ngon peuleueh layang lam blang, uroe nyoe deungon gadget. Awai baroe jih watèe ban-ban iteubiet HP, han bit lalè geutanyoe mantong HP tan tuet. Musik tan su sapeue tan na, nyan meunyoe mainan di dalam nyang keu uleue nyan ngon geurudong lé pok bintéh HP. Ka lheueh maté bak lé phon nol lé tanyoe. Dudoe nibak nyan ipeuteubiet HP nyang na polifonik, kai meusu tang ting ka na musik. Ka meuri lalè teubiet ôk. Di ateueh nyan ipeuteubiet lom HP Android, mantong pakèk tombol, ka lalè teuh lom kareuna ka deuh ureueng-ureueng meulagu inan. Óh lheueh nyan, donya seumaken maju, seumaken canggih. Ipeuteubiet lom di ateueh nyan hana lé payah teugon tombol, model peuiseuk ngon jaroe. Cukéh, cukéh. Nyoe dua uroe treuk na bocoran, ipeugah na HP dua uroe treuk, kon lé model cukéh, model bli ya. Lheueh tapeudeh HP, bli ya meunoe. Soe peureulèe takeuneuk telepon, ha, meunan. Nyan meunyoe jadeh iteubiet HP nyan hai mi ngon ayah, nyan meunyoe tajak u rumoh sakét Banda Aceh, ureueng banmandum lagèe nyoe. Oh, meurumpok bukai droeneuh bang, pakon teuma nyan? Peue stroke? Kon. Peue cit? Darah tinggi? Kon. Pakon cit? Takue kai-kai thèe. Bah peugah-peugah meunoe. Oh, nyan tameurumpok lé ureueng laén, droeneuh bang pakon nyan? Oh, mata han meukleb lé, lé pakon? Pokok jih peunyakét nyang lagèe-lagèe nyan mandum. Donya nyoe seumaken maju, seumaken canggih. Bèk neupike nyan hana trok. Reunyeun barokon sineuk-neuk payah taék keudroe teuh. Uroe nyoe tagilhôi, ih, peuék. Walaupun ureueng hana tom, na peureunah teugageue ngon reunyeun nyan. Hantom taék, bak peutimang-peutimang meugaya-meugaya, cruh pok teutiek. Na nyang model meunan. Donya nyoe ka maju. Maka jih keunan lôn peugah jameun-jameun. Donya maju. Dumpeue-dumpeue inoe hana lé payah droe teuh. Ka ngon meusen, ka ngon listrik. Gunci pintoe inoe hana lé ngon aneuk gunci, buka ngon kartu. Neujak bak hotel-hotel, ijok kartu. Kon aneuk gunci. Bèk na tanyong droeneuh, "Mbak, ngomong-ngomong, guncinya mana?" Latée pane apa glé ka trok noe. Ngon kartu mandum, trok keudeh crip, teuhah. Trok u dalam crip, tutôp. Tinggai kartu inan hu lampu, bèk tak seutôt sakrar, pungo tham teumé. Ie meunyoe takeuneuk manoe macam na, na ie seuuem, na ie lupi ateueh galak. Meunyoe tanyoe hantom, rot tateugon atra mirah. Ka kheueh leukang kulét ulèe teuh. Darah ék, darah ék, rot tateugon atra mirah, teupluek punggong teuh. Donya nyoe serba canggih, hai mi. Meu-ék inoe hana payah tarah lé keudroe teuh. Tatamong lam WC, barokon na lôn peugah ata nyan kan? Ka trok. Ureueng droeneuh hana neu-eu lom. Di kamoe ka lheueh. Tatamong lam WC nyan hana tateupeue WC. Na ituléh inan ngon basa Inggréh. Teugon atra nyan barô iteubiet kloset. Teuingat peungalaman bak masalah kloset sigoe rumoh sakét Sigli. Ngon keubeutulan keunong usus buntu. Iga nyan hai teubiet ék meugeutôh ateueh kloset ureueng sakét keunan nyang manyang. Iga nyan kloset biasa nyang muyueb ideh. Meukareuna han geutôh inan ka keuh hana patoh, teupaksa geuék dari nyan kan geuduek. Krum patah meuruwah meudireue peue-peue nyang na. Pernah keujadian. Nyan juga ka canggih kareuna tanyoe hana taduek, kiban cara taduek, kiban cara taduek. Taék dua dia, prum patah. Meudireue ék inan, ijak perawat buet sawo, buet lông geuh lagèe nyan. Hai peue tasom mai tanyoe inan. Donya nyoe ka canggih, hai mi. Tinggai teugon tombol, iteubiet keudroe. Lheueh taduek inan tatôh ék, meurah hana payah keudroe teuh. Beugitu ka abéh ék geutanyoe, sikai teupeue lé jaroe nyan, pluk iteubiet. Timang atra geutanyoe aju lé-lé, lé-lé, ira. Oh, gleh pluk lé ilok bak thot. Tutôp tanyoe hôi ka jaroe nyoe hana lé. Lagèe thot tutôp. Nyan lam WC nyan koran na, majalah na, TV na, meu'en game maséh dumpeue. Nyan hidup canggih kan kalon, jameun baroe jih. Keu hana teubayang lam ulèe geutanyoe trok TV keunoe bak geutanyoe. Phon iteubiet kon TV itam putéh, ubé tông Indomie sagai. Saboh desa, saboh ijok. Nyan pih kon pakai listrik, pakai baterai senter keunan, trok 12 aneuk pih tapeusaho dalam. Barô deuh lagée beureunée, brang, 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 brang. Ureuëng adak geusok bajée brang kapeue, itam putéh sit deuh inan. Nyoe watée ban-ban trok TV nyan, nyan ék u cong u deh. Pasang antena, suyueng trieng, sibak trieng, pasang. Tanyong u yup ka deuh? Lom. Suyueng buloh ikrek treuk. Suyueng buloh lom, barô deuh meubreuet-breuet. Ipeuduek TV bak poh jaga ideh. Ureuëng nonton saboh gampông peue deuh. Tapi han ék, han ék barôh ureuëng keunan mudom. Han ék geupike ho rot itamong ureuëng u dalam nyan. Ho rot ilôp, trok dalam nyan ka cék-cék ih. Telepon hana tatangka tiep ho rot itamong su, meunyoe barokon rot taloe ka oke lah. Inoe HP ho rot itamong. Maka hayeue-hayeue that singoh. Ya, aneuk geutanyoe generasi-generasi. Akhlak ngon nyan reuloh. Meunyoe bak kamoe ideh geualasan lé ureuëng syik, "Hai Teungku, péng droe ya traibi rumoh sikula." Meunyoe péng lôn han lôn bloe, péng droe lôn bloe. Sayang teuh. Salah cara sayang aneuk. Reuloh akhlak aneuk geutanyoe nyang keu kareuna nyan. Soe peugah mi meutuwah ayah nyang berbahagia? Keurajeuen Romawi, kekaisaran Romawi hana hayeue. Teuntra jih kong, militernya kuat, ekonominya kuat, penduduknya carong-carong. Teutapi pakon hanco nanggroe Romawi? Pareksa punya pareksa, ternyata akhlak mereka yang rusak. Terjadi perzinaan di mana-mana, hana soe tham, hana soe larang. Pembunuhan dengan tanpa alasan. Pejabat-pejabat kerajaan teumeucue alias korupsi. Berpakaian dengan pakaian yang hedon, bermewah-mewah, meukelompok-kelompok, terjadi kesenjangan sosial. Paké sari keudroe-droe sehingga hanco kerajaan Romawi. Ubena luwah kerajaannya, luwah that. Dari Iberian Peninsula sampai u Afrika Utara dan Mesopotamia. Kekuasaannya membentang dari Eurasia sampai u Amerika. Hana soe kheun reuloh kerajaan Romawi, tapi hanco karena akhlak masyarakatnya yang rusak. Soe peugah mi hana kong, hana kuat, hana treb kerajaan Islam di Andalusia, Spanyol. Treb that-that tamat Eropa nyan lé geutanyoe ureuëng Islam 800 thon, 8 abad. Bukon watée nyang siat. Hana soe kheun reuloh, hana soe kheun hanco, tapi uroe nyoe peue teutinggai. Tercatat secara rapi dalam buku sejarah. Talo geutanyoe ureuëng Islam. Ipeugah lé seubahagian seujarawan, anco akhlak geutanyoe ureuëng Islam di Andalusia watée nyan pakon, phon that kareuna musik. Lé para pemuda dan pemudi Islam watée nyan leubeh galak keu musik daripada Al-Qur'an. Leubeh galak meusapat-sapat bak teumpat hiburan daripada teumpat pengajian. Leubeh galak dihafai lagu daripada dihafai Al-Qur'an. Pejabat-pejabat kerajaan watée nyan berpakaian dengan pakaian lagée artis, hedonis. Pakaian-pakaian sutra. Sehingga bungéh-bungéh terjadi perpecahan antara ureuëng Islam sari ureuëng Islam. Berpecahlah, timohlah kerajaan-kerajaan nyang ubit, yang pada akhirnya watée iprang lé Katolik di bawah Ferdinand dan Isabella. Anco geutanyoe ureuëng Islam berkeping-keping, tinggai sagai saboh kerajaan di kota Granada. Soe raja nyang keuneulheueh ditaklukkan? Abdillah Muhammad bin Al-Ahmar. Diseurang lé keurajeuen Katolik bak istana, Istana Alhambra, mantong sampoe inoe hat idéh Spanyol. Dideusak keudéh bak binéh istana, payah teken surat perjanjian untuk menyerah. Keubah istana, keubah keurajeuen nyang 800 thon ka tapeujuangkan. Jok keu awaknyan teungoh malam nyan. Ék keudéh ateueh bukét ngon mak geuh lé raja nyan. Geukheun lé mak, "Hai aneuëk, hana peue klik." Geuklik sampoe basah ngon janggot geuh. "Hana peue klik aneuëk, droe keuh lagée ureuëng inong, kah kon agam. Han sanggop ka peujuangkan keurajeuen, han sanggop ka bela rakyat. Hana peue lé meuratoh. Peutuwoe droe keudéh." Ibi piléhan keu ureuëng Islam. Meunyoe tinggai inoe di Spanyol, di Andalusia, ikot lagée kamoe meunjadi Kristen. Meunyoe hana ikot, teubiet. Bék lé tinggai inoe. Meunyoe tinggai han tem tamong sajan agama kamoe, maka pisah ulée deungon badan. Oleh kareuna nyan, ubena ureuëng Islam mamandum plueng teubiet. Maka hana tinggai jejak-jejak Islam. Nyang na sagai nyang keuh atra bangunan-bangunan nyan. Soe peugah hana hayeue? Hayeue that. Man Islam nyang na di Aceh inoe barô padub treb sagai. Maka jangan pernah berangan-angan, han mungken atra nyan bak geutanyoe keujadian. Jangan pernah. Dulunya, nanggroe Filipin, 100% penduduknya Muslim. Tapi sekarang, 2%, itu pun di Filipina Selatan. Singapura, negeri Melayu, barokon 93% Muslim penduduknya. Uroe nyoe, 12%. Indonesia, nyang geutanyoe-geutanyoe gadang, penduduknya terbanyak Muslim di dunia. Awai 98%, inoe tinggai 80%. Seumaken treb kan seumaken ramé, seumaken treb seumaken ubit, seumaken dit geutanyoe. Lheueh dit teuh, generasi-generasi geutanyoe anco, generasi-generasi geutanyoe reuloh. Lewat peringatan Maulud nyang lagée rupa ma. Itu peulah sejarah-sejarah tentang perjuangan Rasulullah. Geutanyoe meurumpok ngon Rasulullah hana, taeu wajah Nabi hana, alhamdulillah. Sampoe malam nyoe geutanyoe mantong beriman kepada Nabi. Taeu gobnyan hana, tameuneuk eu video geuh hana barokon, takeuneuk eu foto geuh hana, tapi pakon tanyoe yakin that meuiman keu Nabi? Hayeue that geutanyoe ngon ureuëng udeb masa Rasulullah. Jameun ureuëng nyan geukalon wajah Nabi, geukalon akhlak dan peurangui Nabi. Geutanyoe uroe nyoe han deuh taeu, hana tatuoh, geupeugah-peugah, tabaca-baca lam kitab, dalam sejarah. Tetapi, meupaténg até geutanyoe meuiman keu Rasulullah harus disyukuri dengan sebenar-benarnya. Nyoe keuh jeuet sigoe teuk mi lewat peringatan Maulud hai ayah nyang lagée nyoe rupa. Moga-moga tameulakée bak Allah neupeuseulamat iman generasi kamoe, neupeugét akhlak generasi kamoe.